Yes,
sing again. Hey, Avia, let's go. Hallelujah. God of miracle is here this morning. Hallelujah. Ava Benjamin Almia se va venga le tua de Netanya le wolanga. Le taya ne se shia tua uli mai le tua. If you need God's miracle over your life today, raise up your hands, 2 hands to the Lord. Hallelujah. Oia le tua fa va venga. Hallelujah. Hallelujah. Naia faya me matautia. Hallelujah. Naia faya me matautia. Be alone, Nasuafa, Nasuafa, Paia, Suafa. Oh, Rabba, Baba. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
sau pati le tua. Ole nawe manu malo. Ole nawe malolo. Ole malolo. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Ese le mana yon tangata saule le malu malu le tua le mea lo ye le malu le tua. Hallelujah. La ke saule malu le tua. Hallelujah. E fasata lo toi nai tato. Ada to mai le malu le tua. O lo ye le malu longa fa malu longa Yesu Kristo. Hallelujah. Ada to mai. Oi. Hallelujah. Thank you, Jesus. O ile boas me fatia sai tia tanto le vaiaso. Hallelujah. Be over ayo filifili ngata mo faile le tia Apollo e sai tia ai oe. O le tai aona nei o fasa lo tina o Yesu Kristo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Mato via o e tamai le nei tai ao. Mato fane nei ina oe. Awa e paia, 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 e paia lava oe le tue silisiliese. E le aise tasitu sama oe. Oh. E paia nenei fale ono le iai lo mamalu ma lo siriese. E paia me ono mato tu tuai mo mato no foi le nei tau. Ono le iai lo nganga paia le tau nei tamba. Wo fasa lo to inai mato. Wo mato o mai ai mato te bivi. Ma le lotto fia. Marianganga atoa. O mato tino atoa le tua tamana nei tau. Mato te ofo inatu. E faile ama vi inga mo oe. Hallelujah. Ia vi oe tamana nei tau. O no Yesu Kristo. Lena maliu ilungo le satauro. Hallelujah. O no mato wanga sala. Wa mamai mato yo lumba. Wa mafaya yo no mato atu ma mato vi inga. Ilumma la o fio le nei taiao. O no le suafo Yesu Kristo. Amai le sau pati te lena. Hallelujah. Tato walala mai lalo. Hallelujah. Ese lava lau whalongo le fale. Ese lau whalongo pai alu supermarket ke fai sau whatau. Ese lau whalongo pai alu I lau ngaluenga. Hallelujah. Ai wha mai e taimi lawe o mai e leo Cristiano. O mai whatasi. Wha mai e saule nganga o le toa. O na ti e le lunga o tātou vi inga. E saule tua ti e lunga o vi inga. E le sau ki le tua ki e pasi. E sauri te tua ti e lunga o vi inga. E ti e tu lunga o vi inga. Fa mai le tua whamanuia oe, whamanuia oe, whamanuia oe, whamanuia oe, whamanuia oe. Hallelujah. Mea na aua tātou te manatu whatau vaa e saule whalele nei. Taimi lawe o mai e lau Cristiano e mafuta whatasi. Fa mai e saule fiong, fa mai de fiong pa ia le tua. E saule tua ti e lunga o tātou vi inga. O langa kiki e ngalanga. Pea peo nganga ki ngiva la hulu. E spasi folingi le nganga o le tua fa mai ngawe malolo. Hallelujah. O le tisi e nganga le tua fa mai. O ngai te mana o mia sa o ngaluanga fa mai le tua. Lawa iei le mea o manta pena pena mo oe. Hallelujah. Aisha, lango le me fio ai le tua. E iei le sa o lo tonga. Hallelujah. Ie fatala fatu le tatou ainga lotu le nei tai ao. I le swafa manu malo. O le tatou wali I faolo Yesu Kristo. A vea ia ue fai masui. O le sunga le apostolo. Ma le masiofo ia he Helen.
Watuai se whaftai tele lava le tātou a inga lotu le nei tai au. A whapeo e asi mai le nei tai au. Se isi iwhai nungolo wa au wha mole mole. Hallelujah. I see, but ke longo me mahi. Hallelujah. Pehi wa saule revival le au Samoa. Hallelujah. O vai aku la nai kikir ka farsa. Hallelujah. Ono le mamalu le tua. O mai tangata e sa ili le meolo ye le mamalu le tua. Hallelujah. Whafta ye le tatu a worship team. O mai sa patipati na mo Maureen, Martofaya, Pauli, Marikako team, whape fo le fionga i atia. Whafta i moto ngā luenga fita. E veina i mātou luma le mamalu le tua. Hallelujah. O le tai aole nei. O le whai ye le tatu whamanatunga. O le laulau ye i tātou luma. O le laulau le ale tua. This is God's staple. O le laulau le na tāpena pena ine le tua. Mo oe maa. Pa mai le tusinga whai kau le pārangi i ngā whainga le kamuine le lotu pārangi. I le Efeso e lua. Alona whai upo e whā se i tau atu i le. Whai upo e ono. Pa mai ao le tua. Ua iai le whaulai o le alofa. Pa mai ua whaulai le alofa o le tua. Ona, o lona lava alofa tele. Na i alofa mai ai a te tātou. A oki Paulo. A oki Vanessa. A oki Pipi Viliamu. Ia tātou a mio leanga. Na whaolaina mai i tātou whatasi ma ke riso. O le alofa tunoa, o whaolaina ai tātou. Whamaina tātou whioti le angasala. A o ke le alofa tunoa le tua. Le ua whaolaina ai tātou. O ina toi whatuina, whatasi mai foi. Ma whanonofo whatasi tātou ma ke riso. I mea le langi. O mai ua le ngā o le ngofo ma ki Jesu Christo, mai ua whatuina. Le tai aore nei a tātou mai tātou te talia le whamantunga i Jesu Christo, o le ua whatuina i tātou i Jesu Christo. O whaolaina i tātou, tu e whatuina i tātou. O na whamaila tuspa i whamai, o ngā umare ngā whakuinga, o ngā kākau ore, kākau ngofo. I le mea le ngofo i Jesu Christo. Langa le ke ola i lalo ngei, a o e le se sikisengi le malor ngei. O e o le sikisengi le malor e tua. A o ke lei whanga o mai, wa lewa nga fuafuainga o e le kua. Wa lewa nga i lulo wa nganga, wa lewa nga i lunga le malor e tua. A le whanga o mai Vanessa, wa lewa nga fausia le tua le nganga. Ku mai lola i a ulo ma pa ese fai malakama. Le ana ua fia inge iau. E ngā maka mai le langi le a maka mai le rongei. O le mea langa kako o mai e whaile kako whamantunga re nei tai au. Ia e loa malo mauti noa. O le tātou te sawhawhai e le no whoanga i le langi mai Jesu Christo. O le mea langa kako o mai e talia le tino Jesu Christo. Ia e sau malo i loa. A whapeo ngai ke ngase ngase. O lo i loa malo mauti noa. O ngai ke sa whai le malo le atua. O ngawi ati oe le wha malolonga. Hallelujah. A sau fōi la e talia le luaina po le toto Jesu Christo le whenga inga fōu. Sau malo i loa wa e mangalo. Wa e le oe o se tangata anga sala. O oe o le tangata o whatawina i le toto lea. Hallelujah. A e ola la e le o langane tātou te olai. Tātou te ola molo tātou mautinoa. O lewa e manuia o e whamaina o Jesu Christo lona toto. O le mea langa po whea lava le mea te alu iai. Hallelujah. E te manuia. Ona o Jesu Christo. Hallelujah. O le a tātou wala watu i sunga i whawhengainga, whamole mole. Sunga i luma nei. O lo iei tātou lau i luma nei. O le eima meo kalava. Ono nā tula ono o le coronavirus.
O le afa ngai la vaenga ia me o lo filima ma me o la fa sa mo le tong. Ia ka ko ye a bea kai ia engi a hoia. Ila pala pa ho ngai. Nsa sa le umo long winga of yof. Ngai su mai le. Ai saula ye sau malo mautino. Hallelujah. Talitonu, believe. O e malolo. Believe that you have been set free. Believe o loa ile ainga o le atua. Langa naua i alu le toto Yesu Keriso ia te oe. O avea nei oe ba ainga a Yesu Keriso le nei taia. A tatou mai la tutu la mai la usu male tatou pese. Fa mole la ia. Ka ko fa bea o fa bea. Ka ko mai tonu I, ka ko ia ko le ko I. Al vaenga la o le afkau I lok palangi la ko kele ka ko. E si le mai le ayo la mai I. Vaenga le I mai I alangi. Ia mai vaenga le, le vaenga le. Ia la amo lo fa mantunga ia na taufi mai le. Hallelujah. Stop it. Show my Lord. Bishop mai be tatou. Hallelujah, Lord. Papa ia ele tatou. Pamantunga de nei tai au. Ta mama tau whaftai le tua le nei tai au.
Whaftai le tua I lau toto ma lau tino na maliu ona I mātou. Le tua ta mā mātou te talia ina I lau whamantunga ne nei tai ao. Mātou whawhatai ai. Whawhatai le whamangaloinga o mātou angasala. Whawhatai le whamalolo ina o mātou tino le tua ta mā. Ua mātou malolo ma mātou manuia ona Yesu Keriso le tua ta mā. Ta mā fo le nei tai ao mātou mana tua ai. Le whare tua ia Grace. Ma le sister ia mema o la toi fo ia tu la ua I Samoa. Le talo le whamanuianga Yesu Keriso. Le talo le tua I o I la ua malolo ma whasa o loto. I le tino ma le toto Yesu Keriso le tua ta mā. Mātou whawhetai ai I le nei tai ao. Ono le suafo Yesu Keriso lo mātou arima lo mātou whaola. Ta lia lo le nei tai alo whamantunga. Ta lia lo nei le tino ma le toto Yesu Keriso. Ta li tonu o lo mautino. O e manu malo ona Yesu. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Lord. Maia tua le mamanu I le langi. Nai loa fo'i lo nata. Wala watu la washa ya maifa mole mole ona le tatou taimi. Na o ina le tatou sfulua I le nei tai ao. The ushers need to come now. Hallelujah, Lord. Au susuina le peste le nei tai ao. Sumai ma mai lau sfulua I ma lau taulanga. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Talo le tua whawhatai le nei tai ao. Whawhatai le whamanatuina le tua o le maliu o Yesu Keriso. Lona toi tū, ma le matou whaoltanga le tua e ala le whamantunga. Whawhatai le tua il whaai alau e kālesia le nei aso. Whailoa atu le tua le matou vi inga ia te oi. Le ngata I le pepese ma le sia tua lima. Au tupe o foa I le tua. O le loto tapua I le o le tangata. Mātou te vi iai oi lo mātou tua. Whawhitai,
whawhitai le ola, whawhitai le whaai, whawhitai le tua le whamoe moe, o loo iai le ola e whawavau. Ia vi ia oe le tua, whawhitai fo ila upu le tua le amatou whalongo ai le nei aso. Whamanuia, te tala o matou, mata whalenganga, talinga whalenganga, maloto, matou te whafonga ia te oe, ia vi ia oe le tua, suafo Yesu. Amene, ma amene. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, whaatalo whatu le tatou e kālesia pa ia. Hallelujah. Wa le leila u whaalongo le leo le microphone. Praise the Lord. Na whaila utala I vai aso e lua o te atu. O le tangata malona whaasino manga. O le tangata malona sio manga. Amen. O le tangata malona whaasino manga. Ma le tangata malona sio manga. O le ale wingo ia upu whaasamoa. O tauna ele o mamawhatele le anga nuu. Whaafonga maia. O le whaasino manga I le whaasamoa. O le tofinga lea e nuu ma I kālesia ma ainga. Ma whaasino I le tangata Samoa. Le mea e savali ai. Lona whanau mai. Whaasolo na matua. Malona ola, e tautua, ona oisi o le totele, e whaasolo atu le matai, ona whaasolo atu le pea, le kau eko la ikikirika ko microphone, Amen. O le ala, e whaasolo solo whapenale o langa o le tangata Samoa, se ia o ina matua, ma ua sui ia lana, tiu te whai ua avea ma taitai o ainga, whaasolo atu, taitai o lotu, a umalea o whaasolo atu la ia isi au ngā level ua amata o na avea matangata mātutua, po ua amata o na malo lofo I le tele o tiu tele lalangi. O le whaasingo mana lale o le tangata Samoa, matangata umalava, ai le mea ta o le sio manga, o lona winga, o to tonu o le mea o tofi to fia le tua, e whaataunu wailo o whaasino manga. It is your destiny and the environment to fulfill your destiny. O le whaasingo manga lale o tangata Samoa, asau fua lale tangata le lotu. E te sau I le lotu ma ua e whaolaina, o na amata la ia nga e whaalongo ma o ina le anganga pa ia, ma lau whaalongo I la fionga le tua, le mea e whaonga ina I oe. E amata la isi le pepese, e amata isi le ngā lulue, e whai atua I le umukuka, e amata isi le whai launga, mwhasolo solo toi whapenga. E tupu whai la lau savalinga. Everyone needs to grow in their journey of destiny. Amen. E le mawhainga e nofo pe le metasi. E le mawhainga e tu mau le metasi. Le anga o le tua whabaila na upu ia e aluatu I lesi mamalu. We are called to move from one glory to the next, to the next, to the next. Hallelujah. E le lai titi ai pēs tangata. Amen. E te tau nama tua a whapenga whali so o le vai aso le nei. Tau ngā o atu isi tau sanga I luma o le te whali so. A whapenga tau tala so o I mea le lei. Tau ngā aluatu I lesi vai taimu a makanga kaukar so o I mea le lei. Hallelujah. A whapea na whaali so, ua te taunga leto e whaali so. Leanga sa vali, ma o ina le tō whinga o le tua, ona e tupu le whaaleanganga, e te tupu la I le sio manga, ma le whaasingo manga le tua mo oe. Olo yeisa o onga le tatou, e kalesia le vai teimi nei, whaperetania, supernatural destiny, a le upu whaasamoa, ua o mafau whaupe sao, a le sao, ia, sua e sa upu a lau ngā upu. O le tangata malona whaasino manga. The person, the man, the woman, and his journey of destiny in life. Hallelujah. Na tā ua la,
I le vaenga mua sa ye le fasili o lale nei me o le fasino. What is a destiny? Destiny is the appointment, the plan of God, or the plan le tua mo oi. Sa tato fai tawina le salamu salau tolu sfulma leiva fai upasu tolu sfulma leono o le plan le tua na faia e te le whanau mai. O le plan fai la le tua na e tau nuu mai loi le lalolangi le nei a mata loa o na savali oi i le mea ua uma o na whasinoina le tua. O tele la tangata ua matutua ma ua tele taimi mai mau le olanga e le I maua le plan le tua. So we should not waste our lives. We should not waste our time on this earth. Your dash is very short. Langa me o le dash. Tausanga da whana wai ma le tausanga e te o ti ai e te tongu e le vase e whaperetania le vase le o le dash. Whamai la tispa ia, au wale mai maua taimi o le nei o langa o taimi o le o langa e pupu umasasa. We must use our time wisely. Hallelujah. O le wala au lale ale tua, o le whamai le Jeremia luas fulmaleiva, whai ua sumaltasi e pa masani ai tātou. Na o le atua ai loa, I alone know the plan I have for you. Na o le atua nga ke loa le plan mo oi. O lo kiuke, o le sue, po le alanga plan. It is your role, it's our duty to work out God's plan for your life. The question is, how do you know the plan of God for your life? The more you're faithful in God, the more it becomes clear. Proverbs 11 verse 3, Fataota sumatasi e faupetolu, famai o le lelei o lo loto. The integrity of your heart will lead you and direct you to the next part of your journey. You can never, whangakaya nga su el plana le tua ma aile mea lai mana oile tua, pea le leile life. A palapalale o langa a whape kumule, le mawhainga mangingo le mea. You cannot see clearly where you're walking. Mea nai umia yang whaka bilo le skaka. Langa lai palapalale wa ai. Ava yako e nyefu, ava yako e palpala, ava yako e akoka, nga lei loa la I o le spiko. The more you clean yourself, the clearer you see God's plan for yourself. Amen. That is why, mea ngā tā wai, le fix now. Amen. A le I o mai tau sanga, whamai le whaila unga. A o le I o mai tau sanga e te whapea ai, o le koe fia ngā mea. Hallelujah. Don't waste your life. Tātou mātua, o nisi o mātua fo I o tātou I le sāwalinga le olanga, a whapenga kere tātou mea senga whai, don't let that repeat with our children. Awala koe repeatinga me ngai kamaiki. Kipi. Hallelujah. Destiny, ele ngata ele plan le tua, but that is an appointment. Olo iai le lua appointment ma le tua. Tondolo destiny olo iai foi le whauunga le tua. That's where the anointing, not just the appointment, but the anointing of God in your life. I te tonu o lau sāwalinga o le si o manga ma le wala aua le tua ia te oe, o lo iai lau whauunga, o lo iai me fiai lau loto le whaperetania, that's where your passion lies. O te tonu foi e nā o lo iai lau wala awina, o lo iai le wala au ma le finangalo le tua, la le se senga le wala au ma le finangalo, o le wala au o le calling a le finangalo o le purpose. God calls you for a purpose, with a purpose. Pa mai lalo tuspa ia, e te taunga e o laina lo o langa a toe le lalolangi, e whatatau I le plana le tua. Hallelujah. O le tusia ngā luenga le matau pasuma le tolu, le whai pua tolu suma le ono. Pa mai o tāvita, na ola tāvita ma whatau nuu le purpose a le tua, I lona o langa, ina ua uma na whatau nuu, o na maliwa ele o tāvita. O le life la o tāvita pe in tātou loa, ma malama lama ai. Ma ngai ala alo le life o tāvita, ai ngā mesi leo ngā kong. Kele yo mesi senga whai, ai na salamo o tāvita, toi whaau au. O tāvita la ele unga, whamali tuspa ia, ona moe ai leo tāvita ma ona mātua, ma ona tangata. David walked out the destiny of God and his purpose for his life. When he finished God's purpose for his life, he went asleep. Hallelujah.
O Mose, ele uma le destiny o Mose. Kalo fai a Mose. Na kutpoe mai a Mose ra makanga, ai nga ke le o nga kongo le life o Mose. O tātou loa la le tala, pa mai le tua, o le plan la Mose, o le nua folfolanga. Ai fa mai le tua lunga le maunga Mose, ngā lo ki kilo iai, ke le o iai. I'm sorry, Moses. We had a good time at church, we had our everything, but there is a lot of disobedience in your life. Therefore, la ngaka idime. Amen. O leo langa whale nganga pēna o tā ua fo i le vai aso lea, ma lea tua ma tau tia o lo tātou au na iai, e le te tau o na tātou to e tā alo iai. Hallelujah. O le destiny la o e mai lea tua, e tofu le tangata malona wala awina, au ale mai maua leo langa, ai wha ngā tau lo le wala awina lea tua mo oi. Amen. A e loa lalo wala awina ma le fuafuanga le tua ya te oi, na e savali ai loa lea. Ua tele tala u whamatalaina, ua lot of stories, I share my stories, o isi whai launga o mai, na mata la koe wakuruka mai mea, o whanau mai la i la suele kalesia me tutisi, o whasoro solo mai la ia. Whamai o mātua te whaiwhiau, o kele fia whaiwhiau. Ia o ka milo ia la ia, ka milo ha. Mau ale a kua, sau ia whaiwhiau. No choice. Umalea whaiwhiau sa vali lo langa tele i loa, a mele tua wala awina oe, o le whau unga, Malaysia appointment o la apostolo. E te loa la apostolo, ma ngā luenga mafua o lana ngā luenga le whaipa a malamalama i le mea kau la apostolo. E whain kākele le mea o la lulu kākawha, ma kau ia o la apostolo po le āne mea, a le i fua. Amen e. E ka kau a ngāri ari mai fua, ona katou loa la ia o lou destiny le, o lou savalinga le te aluai. Ua umala, o lo ia le fasilitele mo oile nei e fiaf, nei tai au. O le hala u whasinumanga, what is my destiny? Ua tele tatu au onga e sosoani e le vaenga lea. A le la whakopeaku ngai mea e wawe ai e le o le vaenga tonu leo nei a onga, nei tau talanga le asole nei. Me mo mua, ia e su ele me ngai ke fia iai. Au ale mai mau au taimi e songa whai mea kere o fia mai kere o passionate iai. Lona lua, na e whamaoni la ia i mea ngai ke whai o whamai le tua, a e whamaoni ka mai mea o ngā wakulu me kere. Lona tolu, wa ai mea lai te loa lai approve mai eis, lai wa ai atu makua i, e confirm mai eis tangata, lau ngā luenga nai whai. Lona wha, ia i loa ua makua i e sa o loto mai fia lau mea ngā whai, kusa pele eise vi inga sau ia toi, kusa pele eise tutongi, ua makua i e sold out, where you're so happy with what God has given you. E te loa foi, a e whaia, e fia i lo loto. You are happy with it, e work ia te oe, ua successful mea ngā wai vaia, e makua i excited e lo loto, e whaia ku whaia ke leka e kai e kea po ailavi ia isi o aiva ia oe, langa i ke ua i loa, o le whasingo manga lea tua moe. O ngai mea la haiti ngā ai ngai tools we use, e mawhai ina fisoswani a te oe, on kakau sifi la ia. I le vai aso lente nei, ia ele ia se hava noa, ia sunga assembly kue la unga le fiaftaole nei. Okay, es fulua ia le fiafingei. So we shift our talk from your destiny, ma le mangai o le plan o lo langa, i le taimi e lu i aima, tau ma whaile ti apolo e aveselo destiny. I want to talk o te fia tau tala lai le, vaenga leo le tau talanga. E iai fili o lou, savalinga i lou walawina. The enemies. O le a whalongolongo mai le tāole nei. E lau whamatala atu leo langa o tāvita. Masalo le lava le taimi e whaitau mai nei tusi. O te loa ua telen tātou malamalama e se whafonga mai. Mo Samuelu o lo mata upus fulu ono.
Mo Samuel sfulono. O le tusi lea. Fa mai le tala le tusi, a fai kau le mo Samuel sfumaleono. A mana tusi lalo, nga la ia fai tau le fale a. Mo Samuel sfumaleono, fa mai le tala le tusi pa ia. Ua fai atu le atua ia Mose. Te manao ia te oe so ia ke kangi so o mo Saulo. Ua lava ngā kangi. Ai alu e vae lau oil, lau suau. Whaatumu, ngā e alu la ia el koe inga lai ngau kai ole. O lona ingo Yese. O le a o wha uina se si o lana whanau e whai matupu. Leanga ua o te ena Saulo. A ua iai lo loto le tangata e whai matupu. Ona umala i o le tangi al profeta Samuel. Ua fia. Pamai lau tala tispi, a whai kauru kusinga e matau tia le whataita inga o le supernatural le tala noanga a le perfecta ma le tua. When I read that, i o whai tau inga tusilea, o vaai le ma ngai o lo life. When you talk with God like that all the time. Pamai mo mua tala le al perfecta. Le tua, a wha pela pia o laku te ua kukupungi me ia hau. A wha mai tala le tua, a alu atu, ngā e whaile iai, e iai le tato taulanga le fia whai. There is a sacrifice coming up, o te manao ia te o tau te o mai, langa le iai lau taulanga le fia whai. A ma whaula i se si whaupunga. Pe e whoringa mai o pepelo le tua. E whaalafi ai le mea lai mga oi. E iei taimi e whapea le tua. E whata milo le mea lai iei le tua. Alanga iei le plana le tua. O na luatu la iau, o fia ngeisi ia. Pamaltala le tua. I have one that I appointed to be the king. O Saulo. Ngā langa tupu Saulo. Langa ua appointed e tangata. O kāwika. Ua lewa ngā kusie le tua langa. O le kupu le e ile kaimea kupu ai kāwika. Ai ngā awe wha leo mamoe. Ngā whai maumanga sikama i o lako aingai, pokuai. Whea besa iei. Savali mai no kāwika. Aluatu lo la i o Samuel. Whamai Samuel. Wala au le whanga ua Yese, o mai loa, la tō loa tala. Sau mua le li makua. A whamai tala tā vita, o ia Samuel. O isole, o le kākasa o alea. Listen to this. Kākasa o alea, mai le tua. No. Ele os kākasa o ngā. E o ale perfeka mar perfetanga. E alkai me se ai. Aleluia. Ia sa o le whaalongo. A oe whapea lai te taita ia lau ainga. Mai taita ia se ainga le fionga le tua. Ia e whaalongo le mea ngā le supernatural. It is so important, so powerful. When you are familiar with your life with God, le ngai whasao ai le tua mea la se, e mea ngā a se umaka ko wai konge ki le kua. E whai mai le kua, no, wrong place. No, wrong decision. No, even though we think we know from God, it's the right place. O le mea lankupu. O mai tana le tua le ai, ua au te ena Saulo. A ua o 11 o saunia Tavita, e whai matupu. Alu lola i o le tala noanga le vaenga lea. Ina ua whaasol solo mai umaka, mai lai masesi. Pa mai tala Samuelu. E Isis. Mai tala la inga, to ina. Lai whai mau manga yo, a mai le kamanga. Sau la le tama lea, ai whai mai le tala lea tua. Ngā kōngua. Ngā kōngua, e ke loa. Ese le tā ua le sa o lau whalongo i le tua. Ese le tā ua o lau kongeki i le tua. Because every time we think it's the right thing, and we don't know, God has a different plan. Now let's move forward. I le mua le Samuel o le sfulmarfitu. Le chapter ngā soai. Whai mai, o na vai atula i o le wa umala le kalangoanga le tua wa uma o le wailoa le ko inga le melea. Whatu loa le, yes. Tavita, kai mira wa iei uso, la wai o le kaua a.
Ka tō roa talana. Panga ia yo talale. Langa lo ia le story, one of the best illustration of walking your destiny in life. O atu loa. Pai atu loa to ina ia yese. San. Sau. O ke manga o ia te o e te momoe. Ai whai tau tuis pa ia Samoa. O lo whaangale upu momoe. I want you to run. He didn't say, alu e vai se pasi ke fa pe ailo vale su sa lifi malu. Vai ka vale fo wale ke al mai momoe. Alu e momoe avele me ai o uso. Ona asila ia po le lei. Tau nu atu tata vita. Ai o ke ngia o uso. O tatou loa tala a. Pa mamala mai. Pa mai o uso. Sole. Kwa sawaria oiva ia kako mamoi. Kwa ia fia poko kene. There's a lot of words there. Pa mai le tala tavita. Pa pea o ke e ia ile mafua anga wo sawai. Na tuli mai a o le tatou te maa so sola ilunga le fale nganga. The Father in heaven has got a destiny for you. You got to run for it. Amen. Aua le whalonga fua I leo se. E langa e ke launch lo e lesi o destiny. Sauloa fo e marki a pole koso o ilalo. E ka haufi a ua le kupu. Pa solo atu na, these are the enemies of your destiny. Tamo e atu tā vita. Ai mua o ke nye o ngauso. O le tele o taimi. O uso ama kua whawhinge le loko. E mua a whaikala ia oe pe a whakua ua o kei loa mai le kua mea lea. O karikongu ua ngā keke la e lunga lo loto e lo umanga o e whaile mea le mo le tua. Ia e le whapea fui la o se mea leanga. Leanga e maa e fule advice mai. Isi but deep inside, when you know that this is of God, you can stand up and say it like David. Isn't there a course? Isn't it God's plan to win souls? Isn't it God's plan to launch out? O le kalanga ka vika. Umala ia o nousu. Ai laku kupu. Then the political system said to Saulo, whamai tala le tupu, ka vika ngā oes ka mai kiki e ke le kai kaianga e mwhai. Mai ka vika, ngō whasia le lionga, ngō whasia le aeku, ngō whasia ia mea umanga o whasia. Ai ngā pingi o lima. O ke le lopenga e Jim ngā vai kai mea mako I whitia ka lea lango ke whai kau uma ko alanga story. Ngā momoe. He ran. Na whai atu la I o tala tavita Saulo. O le mea umanga o whai o ke whai a fo I le fili o lo destiny le kumai. When God gives you something, don't ever be scared of anything. Don't be scared of anything. Pele I aila wa onga pekele I kele nyau. Pekele au le lei, pe o kaspale, po la koe ngā me whapenga. Don't look at anything. Believe what God is telling you to do. Amen. O ngā kuakula I o le jacket, kau o le ofu tau asiko ingo o Saulo. Kangalo ka avika whakaikai. Whakaikai au mai ka avika. Ele o yaile supernatural le mele. I don't feel the power of God's anointing in this jacket and this, not for me. Ai alu mai ma. O le hale mea ngale inga alu ka avika mai ma. Langa I or ko ngala le mele ngwhainga lua ngai. E ka mai kafe ngā ma e masangi ma. Au wale kopi fue oe. Le mea lai anu inche rai lesi. O ma a whapea o ma oe. O ma a oe. Na whamailo Samoa. Oka se lima I ma. Pei pea la kou kala. A whapea whakule kua o ma ala e alue. A maka kua inga. Langai uma maa. A later on o aulo. Lai kongo whalero kupu. Amen. That is why some people, when they look at the tiny things, they think, no, God, that's not, I'm called to be there. Well, not there. Hello, God will never work it like that. Ele wha maongi ka mai maai. Ele wha kua, ele kua mighty men for you.
Ai le fa mau ngai kamanga. Pamai lau tus pa ia mo Samuel on tau pasu mala fitu. Ona mo e lo ka vita, ua mo e ma ua fala talata el Filistia. E fa kolu nga mo e ta vita. Mo e mai fale, mai I sau fikau I male opposition. Uma mai ka vika mai saulo ya lulola. Mo e foi la ia ta vika, mo e ka vika. O fia mo e a ta nei. Hallelujah. O nga fingo alu wa el Mount Kufa. Pakai kaya la mo. Okay, mo ya kulai lunga la se la mai Helen ne fai sia. Ai Helen run man, run mate. Mo. Ona mo e la ta vita, tu lu mo koliaka of enemies of your destiny, you have to stand up against it. Yes, amen. Everywhere you go, when you face opposition, it's part of destiny. Yes. So se me ke alu yai. Ele ai ma se fia ke fai kau ku kuspa ia nga ye se kanga halu male au lei kumu askurimi ele ai ma se mele feilo e ke ai askurimi le siaso ai ke ai makafulo le siaso sorry wal waku fa punga fa pe I'm telling you it's part of destiny ole mea ka ua fai a Somali opposition akiri ma la akuruma ek fifus amen. Ala kula unga luenga. Wa e whaali I wa e fia fasia le. Po ainga ke fia fasia. Nga alo kua irunga. Kene kai anga o fasia. Ki aporo kene fasia. I ke wa ave al whalpui. That is facing your opposition. Loka lango maloko lua po mo kwa e fia manga o ai vavau mai les. Ai ke kulunga o ke le fia vavau o ke fia fusi a kurge. Nga e lola ia, you are destroying the enemy. E sau le loku, e kikira o kule mea. Whamai whore whai whiau whare mea lea. Ho, no. Woo. Hallelujah. That's how you stop the enemy. O nā luatu leo tāwita. Whamai le tala tuspa ia. Ua koe mo e kāwika. Vili le maa kā. Panga I o le ulore. Ma launga les ko inga. Se pā I rei o pā I. Fa pasa o le melea. E vaku foi ele atua le me fanga le fili. O le mea lan tupu. Ua pa ugoriaka. O nga momo e whātoru leo tāwita. A momo e kāwika. A whaikau loloko iai. E speed, ma kiringa speed, ma kua I whāwawe harka mo e tāwita. Momo e kāwika. Latu lo tāwita. Whamai ua kipi e kāwika le ulokoriaka. O le mea ngai kaunga e whai fili. Kipi le ulo le fili o lau enemy. Amen. Pastor Sam, kipi le ulo le enemy. Kipi ya. Amen. Pastor Grace, good to have you in our church. Why? Sa wa Grace Samoa, kipi le ulo le enemy. Le whala vela velonga baka. Amen. That should be our attitude in life. You should never cry and hide like the Israelites. Awal lafi, awal kangi. Ku runga. A e pala ai. Act like mo ko e makau. Kia au ki pala ai. Mo ia. Junior. I knew I'm going to come to you. Fa mai la talang. Le mela mo makau kia ia kia ulo fa longo talale. Ua kipi e ta vita le ulu fa mai o nga ura ia. Fa pela le ulu le o fliskia. Fa mai o salalau ia a penga fliskia. Fa mai ua kipi o nga savali lo ka vika ma le ulu. Amu ia ka vika ia langa ulu. Savali ma le ulu. Ele o seu pua. Vai mai saulo. Vai mai la kala saulo. Kavi ka la nga mea. I kira ko saulo. O le ulu. O la sau loa. Ai la mai do wakali.
Maseu. Awala ke mafau fale. Tino. Ai la amailo wakali. Mafai. You know what? O ke le kai o koe alu ni mela. O ke le kai o koe whaia ni mela. Wa uma wa ki pia le mea ngal ka. Wa sala lau lalo le mea. Po ai lava nga whaia ngai ke ufa mari aku kai au ngai. Wa pa lalo ka vika. Wa sala lau ko riak. Hi Katrina. Goliath, the enemies of your destiny is destroyed. Amen. Ole mea lau tupu. Whamaile kala sauru. Oi se ka maro ma titile. Oi se ka maro le. Whose son is he? E te loa. A ele fefe mai mo mo lo destiny. E mo muasu e fili lo kama. Hallelujah. Oi le ka kukuma. Ole tua. Whamai inga ua uma. Nga fasioti. Makipi le ua fili. O nga kamo mo e leo filiskia. E te loa. E ia lo main enemy nga iai. E kei loa al kamala piko i lunga. Le kama piko i kele. E kei loa al koriaka ngai piko i kele i lo lai. O le sika ngaka. O le makaiko. O le sikaka o le pepelo. O le sikaka o le ngoi kupe. O le sikaka o le whaikio. O le sikaka e iei al koriaka ngai piko i lunga. E ke ki pia o le kama ngai piko i lunga. Kama mo i umaka mai mea leila. When you cut the main one, the rest of the demons flee. O ka mai mea ngai ali mai. O lai lalafi uma i lalo le koriaka. Kaku whasosola i kiki alanga walu fo kaku kai. Ona, whai maile o le tuspa ia. Ua, au na la ta vita ia saulu. Au makua i le fifia i saulu. Kau mo whai saulu e whasioti o tato loa le tala na wha mai iei le siaso. Nga latu leo ta vita. Ua kongeki lo nga loko ma loko yo ngā tana. No matter how hard the enemies, ngai lua te whailoa, mo lua whaafsanga i lau sāwalinga. E iei ale yo nā tana lai ngofongofo ai i le sipiko. So when you face trials, God will always prepare a Jonathan on the other side. That will be your point of connection for the next part of your destiny. Facing alangi problems, I want you to know today, don't give up when you see, tilo mea leo work. Auanga e give up. Ai sea, la e ke le ulo aku le yo ngā kanga le la, lawa lewang kalango le tua, la ngā lawa lewang a plan le tua o oil kupu. E iei la saulo ma uso ma uku whawhinge, a iei fwoi mare yo ngā kanga, la ngā le sipat o lau sio manga. Amen. Whamai lau tuspa ia, na alua o whasolo, o na tupu leo tāwita, ua o mai le taimi, ua uma i saulu, a ua tupu tāwita. O kaimi la lea, ua king kamaro. E le upalangi ka uwhapeo le however. Ua tupu tāwita umakau kia, mea tāwita, o na hola i o le tātou tala, i le lua le Samuelu, o le mata upo suma tasi. Ai whai tau le lua Samuelu sa upo suma tasi. Whai mai le tusi lea. Ua o i le aso e o ai tupu e tau. It was the springtime when the time for the kings to go to war. Ho, ho, ho. Ua o i le taimi e o ai tupu e tau. There are always main parts of your destiny that you should never neglect. E iei kama i mea. Ai o le mea lenga wala au le tua e whai. Ia tāwita. E alu e whasioki le kupu o Filiskia. E mea tia ilonga kupu. O le mea piko i ka ua lo destiny. Ia auangi e whakamala kamanga.
E mawhai anga slow down isi mea. But the top passion, the top calling, you must protect and keep an eye on that part. Isi o kou whai whiau, o isi o kou perfecta, o isi o whai evangelia, o isi o whai ainga, o isi o makai o ainga, o isi o... There are other kamai, e kamai mea lau kiuke. But e iai lo wala au pito i sili o na tāua, o le kamalanga e siri akulo attention. Saule te mao o Mose. Kirikiro aku Mose. Te mao loa le ia Mose. Kua esi ana mea Mose lai whai, e ifi ai Mose. Malito ina, whapea na mea, whainga leo le mea, o lo kiuke ngā, e tai isa la eru whapea, ai se se lau mea ngai whai. There will be people, e o mai ate oi, to give you advice. E kei loa lava ele advice, ele lei, e ke whaalongo aku a makanga koe māmā mai lau destiny. O tā vita la, ina ua o tā vita le tūlanga le lua Samuel on tā upas furu maltasi. Whai mai le tusi, ua o le taimi e o ai tupu, ai le aru ka vika. Kama le lei mai a ka vika, okas kama le lei o ka vika. Al kaimilangi, ua le relax ka vika, ua te tau ngā lue kau. Ua le aru. Te ura mea ngau ia ka vika inga. He was supposed to go to war. O le kaimi lea, ua lewa kusikusia, e o ai kupu e kau, ai ngofo le kupu lo ka vika, whai mai la te spa ia le tusilina. Lua Samuel o sumal tolu, whai tau ai le lua kon malwha, o le tala umala mala mai tātou, whai mai le tu spa ia. O na alu la i o tā vita, i le sia ouri. Walu lunga longa whale. Se vali a leo tā vita. Ke ia o ka vika resi mea. Awai ko ke mai ka vika. Ia, kira whapea ka vika. Ko e haru ka vika. Kilo sol ka vika. E se melo vai ka vika. Ko e anu roi leo ka vika, vau ka vika. Ele ma se sio ki kilo mai. O le kaimi la lea. O so ka vika le et. Wow. O lai ka ele, ke le fua ma le whawhingi. Wha mamai ka kuma whawhau se laku kako lau. Foi la imagine less. Whai mai la o tilo atu tā vita, o lai tā ele mai Patsepa. Patsepa, whai wha leo ofu pe asa lok. Amen. Ona tila atu lau tā vita. Wha mai le tāla tuspa ia. Ua kuku lunga monga sikoi inga o le kupu. Karuaile au le lei o le whawhingi reo vai aku iai. E whapea la tā vita o mangu malo ia koriaka. O moe ai koriaka ma le whiri. Nā, mai tuspa ia. A umangenga e kuria se ske mongi. E alu le ke mongi ko es plan mai lesi mea. E koe plan mai lesi mea e siri aku le malosi. Sa uar ka mau. O ki apolo. Fa mai le la tā vita. Osolanga. Ele iengi Facebook. Ele iengi Messenger. Ai fai mai nga kulia ka vika le Messenger. Nga alu leo le au nga fai mai. Alu e fai le finge la. E sau. Fa pupula le kakaukala. Wa ko lor me ngai ai mo moe ka vika fa ngau le finge o nga fa ngau le finge saur ko lor le finge mar kaua o la o fa ta vita alu mo mo ko lua o su e ka vika se me nga ai lang sala ia su e al fo mai su e aku le DNA test ele o ia langa mesier me a o nga ko lua langa la mo fa mai ko ia la wat ele do ka vita o la ko inga mo e fa ko ala ku ulia mo le fai koa. E te loa. E loa le leia le kuala umese se ua fai. E ke fiua ngā e io aia. I'm telling you today. E io aia alkama se kaimi. Pele io aia wasongei. E io aia lau whangau se aso. Amen. Le mea ngā mai tā vita, po ke lafi I po ke alu fea, e lo le lei mai a le tua lau mea le fai.
Ona umala ia. Ua makaukia ua oki le tō luosi tinale. Whamai la ua o la ile taimi. Ua sauai le perfeta. O le perfeka la le usau. Ele o Samuelu. Le ua kavika. Ai ese le perfeka le usau. Nge e whapea o la uo e mawhai e whao ngāfu e le kua le perfeka. E sau e wha expose lau meu whai. Ona saula ia le ua o tātou le mua Samuelu, le lua Samuelu sumar fitu. Sau loa nā tano. Nathan came. Sau wā Nathan. Kavika sawa se kakalongo. E iai le ta loa, e tasilanga mamoi. A ore si ka māloa, ore kele ioanga mamoi. Ore ka māloa nā re kelanga mamoi. Ai alu, ai le mamoi si ka māloa le, e kasi le mamoi. Kasi are mamoi, e vai kere au kenge, a se vai kasi are kenge si ka māloa le, pe aka ko so mai ai le loloko le kala le. Ala wa e halu ai le mamoi si lako inga. Alanga fai mai mose, au e te mana o le awa le lua te tua oi. Wa ngalo rea ka vika fai kau le vaenga ngā o le Ten Commandments. O le mea lau tupu. Wa lua kunge ka vika. Fa mai la le lua Samuelu, e se furuma le lua al fai upu e lima, ona matua i ita i leo tavita. Kero e le ai masakangaka e fai mese se, e confronta kulua e mua le lunga leika. You know, when it comes to the gift of discernment, that is one way to know someone is guilty when they start defending, aggressive, and come against when you try to confront something. O le kele la waka e mau mea ia, e makua I ika, wose runga le ika, later on e whako ese, anga fixa iwa le vanga uma. O mai la tuspa ia, ua uma nei na oso le ita o tā vita, a whai atu le perfeka, ka vika. O le ai mamoe le ngai, oe! Kero au mamoe, oe o le kupu aru, ai mamoe si rako ingar kasi. Sa oe leo le upu a le Samoa. Walawa sau kasi. Ona whai mai leo le tuspa ia, ona sala moa leo tāvita. Ua maua le ova a tāvita. O le filia o le tama o lea. Va ai la oe I maua oe. Va ai fo iau I maua. Amen. Ai le tātou te la lafi whapea. A e loa le me mea ke maa e sau loko. A laku launga e loa I elka ma I moa lai I o kong. Sau lumo al pula ai wha tu le tua e velea e sere mea. Oi kia umar kakulau. O le mea langa whainka ai, ua sa vali tā vita I longa vala awina, ma longa destiny, ua o mai ka vika I lesi vaenga o ngā fili ngā mālo ai, a ua le alu ka vika, ua au makaha ka vika I alu e kolengi, I le ngafu I kai au. Maua I lori ki apolo. O le ala ua o mai kako kala. A o le mea maa ngai alang whai tā vita, mai tā vita, patusi, ua sala mō tā vita, e ke roa. E umaku whako e se kāwika. O i kakau e maua a. Wera le maua. E kangi aku whapea, kangi aku resi, ua umaku I ngā kangi, ua ka kōpea kua kala e kaunga ngā iale. E whamail kala perfeka kāwika. Calm down, man. You mess it up. Don't try to rush me. Cancel me ele. Ele se kama I mea rau meu whai. Ele ra I kiki rau meu whai. Whai upa se furu. Tā vita, ele koe kea le peru marau ainga. Lua, Samuelu, sifuru lua, le wo kakau foi po sifuru. Pa mai tā vita, o ia le perfecta. E le koe kea le pelu I lo ainga o le whaapavau. Lona lua, e le koe kea le misa I kokongo lo ainga. E makua I misa I kona mesa, a te whai tau ai le whai upo sutasi. O le si mea, o lau mea le nga whai I le pongisa. Lau kango makua I whaariali ai lungo le mana marama. Mea ngai le lei, ele wha le lei ngai langa I maua se aso, makanga.
E mau ai se aso lo uma la kungu lo uma lalangi. Sau la ka TV, sau la ka fea. Uma kanga. E ma hai le fixa le ya lulunga le o social media me. Ma ai ar ka ko roku de fai a. A fa ku vala au longonga la se sau fu. Amen. Fulu o for kisimasi wa kera me mama. Le au soi. Wa uma mama au ko fa parpala. Amen. Lelei paki. Langa la mi tonu le tato te nau ye mal fa pa ye na le tua. E makwa makau kia va venga le tua e fia manga fa ka ngulo destiny. Au nga e pega ka o mose makau kia le tua. Al fa no le yo. Ia peita to tavita e mesi almea ai kuai lunga fa koisi. Kuai lunga mafu. Fa mai le tala tavita le lima sfuma tasi salamu. Fufulu mai au le isopo. Pe le tua fufulu mai au le isopo. E le fufulu se shampoo. Nga mori manga o ka vika i le kua i le special washing. E fufulu ai. O le mea la tavita na whaile la o le vanga munbulu tatum tau. Salamo e fast food maltasi. I le salamo e fast food malelua. O le fia i o tangata e kuaut le salamo le whalua le whaipumomua. E pei o le aila le nau i le vai. E whapelo nau ia te oi ova. As the deer pants for the water, so my soul longs for you. Fia la ka ko whaipulea. Moi la tau o ia fai kau, o ka ko le yo ia fai kau se fai kau Samoa. Ngala nga fai le mea ka vika. E fai le salamo nga o makua i alu ai kua leo langa o ka vika. I le salamo la e fast food maltasi. A e fai kau le kusinga. Pa mai tala ta vita. Wa o tangi po uma. Wa le ka o fia o loi maka le au ma le po. Wa la ngonga e ka vika le salamo. Fa mai o upu ana uou. Ua fai ai ana uo, fai mai le kala isi anga uo, pe au kala uo yo, fai mai. O a fe e ke o ki ai. O fe fo ila ale loku ngai te sau, ma ia fa fe fo lo sau ke roa. I ka fa penga. Mea ngai le ngai le vave au kala ilisi. Ai se isi aki mua, oi. Amene. Siaki le rei. Ona kangi le o le kusinga e fai kau ako ai. Wa la ua ka vika, wa depress, wa stress, wa makua i lea o ngale life. A le fai upula o le salamo e fast food ma le lua. Fa mai le tala ta vita le fai umamua. Lo uloto ua makua i o ngau wa koe kongeki ma le tua. As the deers pants for the water. A o nau pe o nau le aile le vai. O koe fialua le mea sa o iai. Au leo mamoe au savali le makaukia o le atua o ngai ua losi le mea. It's lost. Ona wha matala leo tāwita vai whai upoe wha. Salamu e whasu ma lua le wō whai upoe wha. Koe kasi ar kusiong sai mai. Lai le kai a lai mawhangwhanga le ala ukuka. Whai mai le tala tāwita le whai upoe wha. O te mana tua aso o mato walu mau ko anga le loko. You read that. King David said, I remember when I used to go to church, when I used to go and worship. Hei, whai upunga. E ai teimi e te alua I tualo life, ma e go through this. And David said, wo koe fialua le menga uiai. Wo koe fialua le menga uiai. Mo I tātou o lo I ele tai haole nei. O le alofa tū no o le tua. E ke le whai te toa, you can come back to God. Le tua, wo o mess up life. A alo alofa le umba, your love endures forever. O kusila kuskusinga al salamulna. Nga wha solo kur wha lua wha kolu e o lo le lima tasi. Mai le tua salamu lima o ia tāwita. Wa o sala yo luma, ma luma ele I have sinned before you and you alone.
o la ua mioleanga, o la sol tu la fono, ua matautia i o luma. Ai whasol solo inga, ua tangi ta vita whamai, toi whaafau mai se loto fau ia tea. Awane i ave selo ua nganga ia te au. Awane i ave selo u whaaltanga ia te au. Ua o sau ia te oe malsalamo, but there are few things that's so powerful in there. Whaupua lima. Psalm, as we come to the end of this morning. Salamo lima sumatasi, whaimai tala ta vita ina. Na o whanau mai I le amioleanga. I was born in iniquities. Iniquity. I was in my mother's womb with sin. Wai kau mea se si whai upunga. Ku Samoa. Brenny, give your microphone to Sam or Pelesauma. Wai kau mea whai upu lima. I se leo kele mai se si wha munu mole. Kasi lor kako whai upu lea. Ja. Ja, le lato e whai tau mai ele missionale matau tia leo. You read that? Pauta, na whanaua o malea mioleanga. Na oia I fo il manawa lo tina maleang sala. E lua meng fa mai kavika ng kupu iai. E whangau mai kavika. Fa mai nga whangau I le amioleanga. A o le whangau tutonu, fa mai nga iai le manawa lo tina maleang sala. Koro upunga iai. O leang sala, o le amioleanga, ma le sol tu la fono. Le la vatu whate te inga melea. A e alu lau ka avale, ai mumu mai le mo li mumu. A lae kikiro aku iai, a wa e filifili lau loto lela, e alu pe lau ka avale. E kele I alu la le mo li mumu a sala. Wa e kiro aku, whai lau fufa, whamai Yesu. O le tangata e wawa ai atu I le whawhine. Lai ka ele, uanga sala. Pekere yo ar finia por ka malo foi, uanga sala. When you see it, you sin. E ke kolosia lo le me mumu, o le me langa ka sol tu la fono. Many times we look, we think, we do all those me umanga, that is sin already. Ai fa mai tavita na ufa na umai. Malea mioleanga in iniquity, o le iniquity. O anga salanga le iko kongo lo toto. Ngai whanga umai o la iai, o le mela, e iai kai me ke whiua kam whai, e alu alo loko I meleanga ia. E ka kaunga wha mama, le menga ka o le iniquity, o le mioleanga. Amen. Wa umatatu launga. A e fia mo e, sao ai le vala au le tua mo e. Wha mama uma meanga ia te oe. Hallelujah. Mana o ia te oe au le whai statu te talo. E mawhau le taimile nei. Po le ale ko liakanga e piko ilunga ua kaunkipi le ua. Te tulou. E mawhau, tato tula ilunga. Let's all stand. E lau tātas. Thank you. Good to see you, Greg and Katrina. I hope you get part of what I'm sharing. Me mo mua a Iesesi le tai au nei e le I whao laina oi. Le aso le nei tu natu oi mo Keriso. Aftai le atua I le ainga lea, le sa tatalo I le vai aso lea. Wanga leile tua lo ainga, tau ainga. El tonu e whai le tua wa venga tu e wha, le lei me uma. Al taimi nei. Ia, masalo la le wala watu o mailum. Langa ua, se umar kako coronavirus, wale wanga uma se, okay maile atunu. Onga whaila ia. Kako pesea el menu. Ele umi. Masalo ua okay mea uma. Ai a whai o iai se mea e te tau o na
whaleleia ma le atua. Whai so ange I koe ngā wala au. Watu le awanoa nei e te whai atua I le atua. Wha mole mole wa uang sala I oluma. Wa o whaia le ame o leanga I oluma. Wa o whaia le solitu le solitu la fono. Ia, Maureen, is kako pese ngase. Kako pese atuai. Ngā mier kakalo mo Maureen. Amen. Whaftai tatu worship team. Tatou pesi. E tangata I tatou sauninga. E te tau, you battle, you struggle. Nisi o taimi ono le lua mafutanga malau tama. There's some of us here that your relationship with your father is like a barrier at the moment. O isi ele o sea pose mea te le ai mana o le tuai ave esel melna. Afa peo oe o lo mana o miel na tal sanga. O la o le vala watu e te saulumba. E te tu where you are, you stand where you are. La fail tato te talo. Thank you, Jesus. Leanga yei me lo loto lai mau te tonu e. O lo iai fo I se tamaitai I le nei tai au. E wha pena fo I lau relationship ma lau tama. There's some people here, young people or young men, e o fo I
if itaine, there at least one kill that you have a really hard relationship with your father. O le asul nei a ave ese le tua le mena, la tipi le tua le koriata ngā alu ese maoi. Hallelujah. Hallelujah. Olo yei le tangata I o oil whaia onga. You are a teacher. Masalo pe ke le o a onga po te le o whaia onga I se a onga. Alau me alofa na. You are one of them that needs healing. Mai le area lea. Olo yei foi se tama le tai ao le nei. O le mea ngā tupu mai lo tama, matua a tuitua. O le ita ma le violence. It's almost like anger and violence. Ngā e tau mawhai ala, ngā e vai lo tama. Mai whai lau tala, kua ule koe manga o ai le mea lea. For some reason, ua amata ngā ali mai fo ia te oi. O whaso solo la, ua affectai fo oi. E wha mamai le tua mea nai le asole nei. Amen. Sala mō tā vita. Hallelujah. Olo iei fo ili tangata le tai aole nei. O nai te whewhi. You worried a lot. E te popoli. Po le ale mea la iei lo lumanai. O mai le tua le tai aole nei. A e sau matuu I le tua lo lumanai. E toi wha mamama wha lau tele le tua. Wha manino le tua le vaipenga o tā ua mai la matanga ane nefu le mea. E wha inkaia. Mga ola le tua. E toi wha manino le vai. Hallelujah. O le whainga lao le mea ina ua. Mga sala tā vita, mai loe tā vita. Le sori tū la fono. E te sau ilu mo le tua. O tā ua le vai aso le matau tia ma le mamalu le tua. Mai e te sau luma o le tua, ma lou loto whato esi. Te whape atu le tua, o te langona o le mea lea e ti ngā I pe au, ma lo iai au iai le mea lea. Te loa, e iai nisi foi, o lo affect le mea lea o le ti ngā o le loto, mai mea o tea. O ngai kele I le kowinga, you still haven't really forgiven. E le to e mau ai sau mea le mea. You hear that? Ele koe isau me mawai. Ngā le koso I o I lalo ma le tilei. O le asal nei, let go and say, God, I'm sorry for holding on to those unforgiveness. Hallelujah. Tātou, whaia te talo. Whātai tai mai tātou talo le. Le tua le tamā, wau sau I o luma. O le mea lea o te langona, o lo o mawhati ai. Nā tāo whili te talo, kango e whaalau lea tua, pēa ise mea o tau iei lo mawhauwha. Po le le whamangalo, po le loto ngai tau ave ale ita, po le mafuanga ma le lua sāwalinga ma lau tamā, po lau tina, po le wala watu le tātou, wala au e o mailunga o tō tele tātou, Aulo iai ia tu la fono ale al malo tu lava o ina fa lau le tua a fa peo yeso mai le tai au nei fa lau le tua au te au tai fa lau pe fa lau vai so uma mangia fa lau Alu whalaunga mal te talo Cornelio. Sau le angelu fu mai, ua o mai luma le tua au talsa. Ma tua le tai au le nei. A yeise me te loa nga whai ele o whitaui ma le ainga ma le whanau. Wato ese le tua. Ma tua, a whapeo yeise vā o loo le lei. O le aso le nei, e wha le lei ei oi malau whanau. O lo. Whai te talo, whai pia lau te talo.
Oe o le atua, na te whamalolo ia te oe. Tato te talo, whai whatai tai mai le tua, o tui nātu i o uluma, mea o lo o mawhati ai. Whamamā mai a te au, whamamai lo ainga, whamamai le toto lo ainga, i le toto leo Yesu Keriso. Le aso le nei, e le to iai se fe au, a le tia polo, po le fili, i lau wala au mo au, ma lo ainga. Le aso fo le nei, o te tautala i manuia, ma o wha manuia i lo ainga. O te wha manuia i lo ainga, wha manuia i lo ainga, ma o talitonu, i le suafa o Yesu Keriso, wa o wola i le ola manuia, e a mata i le aso le nei, fa solo i le lumanai, o lo destiny, i oe le tua. Amen. Amen. Ki me ka kumori. Hallelujah.